rangka acara puncak peringatan 17-an. Yang kami hormati Bapak-bapak Ketua Tegane Alim Ulama di lingkungan RT 22, yang kami hormati Pak RT 24, alumni, para bapak-bapak alumni RT yang duduk di meja di bawah, dan para undangan baik bapak-bapak, ibu-ibu, serta adik-adik yang nggak bisa kami sebut satu persatu. Pertama-tama marilah kita panjatkan puji dan syukur kepada Allah SWT, yang mana pada malam hari ini Bapak dan Ibu diberi kesehatan sehingga dapat berkumpul di acara puncak 17-an Agustus. Kami selaku yang dipercaya sebagai Ketua RT, sebelumnya mohon maaf, acara 17-an kok di bulan September. Karena kisahnya begini Bapak Ibu, bahwa acara 17-an ini sebenarnya awalnya tidak akan dilaksanakan, tapi saya mengingat anak-anak saya ini banyak, masa 1 tahun sekali nggak ada diadakan acara, maka pada saat itu saya panggil Ketua Pemuda, bisa nggak bisa pokoknya 17-an kamu adakan acara, intinya untuk anak-anak. Jadi kita alhamdulillah malam ini mengenang beberapa tahun yang lalu acara seperti ini, dan mudah-mudahan di tahun ke depan acaranya yang lebih besar kembali. Dan sebelumnya mohon maaf kepada ibu-ibu bahwa acara lomba untuk ibu-ibu tahun ini belum ada. Memang kemarin ada diagendakan untuk lomba masak, tapi karena waktunya yang sudah mepet, jadi acaranya ditunda dulu. Insya Allah tahun ke depan panitia melaksanakan acara yang lebih besar. Selanjutnya kami mengucapkan terima kasih atas partisipasi daripada Bapak Ibu. Saya nggak bisa nyebut besarnya, besar kecil saya pukul sama, hanya intinya saya mengucapkan terima kasih yang sudah membantu acara kelangsungan peringatan ini, sehingga